Chinthong Abahingthi along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya mate KGBV school asai hem kangpupon. Chinthong ahavar arat tame kacharli anat paphrangdun nangji lapen chingthurdun nangji pu KAAC CEM mate Rongkhang MLA Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Education EM Richard Tokbi lapen Chinthong MAC mate KAAC Deputy Speaker Abhijit Kro atum kabor-i pipon pen pini an ke Chinthong arat aphan hodai pipon tanglo. Sonsi CEM pen kethanpon ateng ke Karbi Anglong arlo kadokave 11 KGBV school asai hem do. Laso along pini pen dak Chinthong ahavar arat sitame hem pen angtan mate kengsang ahem chethondunde pin pen methang ahem tikup along amat chetoidun lokpo. Lapen Karbi Anglong arlo primary teachers mate LP school athanbang do-an atum jongsi methang asai chedamdedet do pulo tangte NPC a-guideline ateng pen action enponpo. Lapen PMAY-G ahemso ketangte do-an tame prapjin pen patangponpedet pulo tangte sodak pen ingsaiponpo pusi alanglihin pen ningjeponthu. Sonsi pini labangso kangpupon ajaimek along alohi aman pen kachetongdun KAAC CEM mate Rongkhang MLA Doctor Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Habe Teron, Howraghat MLA Lunsing Teron, Diphu MLA Niso Terangpi, West Karbi Anglong District BJP President Rodip Ronghang pen chenglok KAAC along EMs, MACs lapen board chairman atum do-an atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpo. News Desk Report, NHM TV News. Amtereng atovar tame hinopik, non ako laso atovar ke sanction lo, lapen ke National Highway 627, Central Government pensi nangpilo lake, lapen declare declare lo, lapen prapjin pen tender call-po, lapen ke Nili, Borgaon, lapen ke Amtereng, Boithalangso, Dongkamukam, Kheroni, lapen ke pu Umrangso an lo lapen. Lasi laso atovar PRG ako tame non prapjin pen tender ke call-po. Halaso akam chengche ako tame lake dam kevang mesenji aphan neli ta bo order pi-etlo. Ladak Amtereng pen Boithalangso an kedam kevang avarsai piponji aphan. Lapen Chinthong arat abang ke pilta kemet ke dak college tame prapjin pen dak pipon. Dak Chinthong along. Laso college dolo pulote dak abang ke dak matric kepass, lapen higher secondary kepass atum dak charli avarsai. Lapen nelitum kehang abang ke dak ke arts, lapen commerce, lapen ke science stream. Lake kethom stream si nelitum kehang. Si prapjin pen je dak advertisement pipo si assembly along tame education minister abang ke pangdak. Sir, hala Amri lapen Chinthong LP school along kisuman thanbang atum aron pen thanponpedet, laso non lake prapjin pen lake thanponpe adim bani action enpon non ikin nelitum dak non laso August chiklo kalite September angbong nelitum bang 1000 ra 1055 nelitum dak appointment, 1055 appointment pipo LP school, ME school, high school, higher secondary. Lasi teachers nang available po man jongsi damde duty pulote loge loge NCTE a-guideline ateng pen nelitum terminate kori. Sir, hemso ketangte an tame laso mama ketangte an nongte nangtum jongsi record do pulote neliphan nangtum a-video hoi nangpaklangnon lapen ke neli action en. Sir, la Karbi Anglong special TET la AP section ke pi-ongtang ma mesti lo paklang. Laso paklang tangte prapjin pen advertisement pipo non ta. Non abang ke la high school, higher secondary, lapen latum aphan appointment non ako ke interview hangbomlang, lasi staff komre po, lasi ko lata advertisement pipitpo. Sir, tangte la kedamtang along, la Boithalangso along hoi alam ke hori lake sai la thang salam. Ave, itum along lake, itum along dovetpo lake. Mane son ningjepo aling le lake longkrai.